Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Pagmasusyan taya pu ngeni ing banal a Biyernes ning kapagmasusyan king pamagkasakit at kamatayan ning Ginu. Aduan mi pu ing sabla na manatili tamu pung manahimik habang pagmasusyan taya pu ing pamagkasakit at kamatayan ning Ginu. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung Jesucristo a Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ning bayu ampon alang anggang tipan, pauli ning kapayapan mu, papagbanalan mu kami at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi, king uli nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na. Mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit da. Uling ing lupa na medisporma ya. Halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni, mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na tumubu yang anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man, ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na, ban lapitan taya mo sana. Lepastanganan de ring tau at tinggian, pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian, e taya pinsingan, anti yang alang kabaldugan. Makanyan man ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu king ing kayang kasakitan, parusang king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu uli ra ding barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating, ing balang metung kekatamu minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu tilutan nang dugpa ing kayang talasuyu ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan. E ya migsalita agyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan. E ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinintensya, at kaybat liwan ban patayan. Ala metung mang e mikialam king meging kayang kapalaran. Tetere alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan, kayabe da ring makasalanan. Kitkut deng kayabe ding taung ating pibandian. Agyamang ala yang depatan a kasalanan, at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie, at king kapamilatan na, ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mika kaligayan. Abalu na king ing e mewalang kabaldugan ing kayang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal, at alang-alang keting talasuyu patawaran ku la. Inya naman dakayanan keng lugal a mitmung dangalan, metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kalausan a lub, dinaun na ing bie na at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua na ing lugal ding dakal a makasalanan at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika, O Ginu, ing kakung panaligan. E mu paintulut miras kaku ing kamarinayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran. Malagwa kaku sanang kekang saupan. Gewa da kung kalibakan ding kakung kasalan, ding kasiping kung bale makanyan mu naman. Detang kanaku manakit king dalan, e ra balu nung makananu da kung lisyan. king keka ku manalig, O Ginu. Kakung sabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku. Karing gamat mu. Sunlag ya sana lupa mu kanaku, uli ning lugud mu iligtas mu ku. Magpakatatag kaya ngan siknangan ing lub yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan a kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, ba tang kamtan ning lunus at saup king oras na ning pamangailangan. King kekaba ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus, at menigapu yang masikan, at menangis arapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uli ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang mamintu king kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pamagkasakit ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. King panaun a ita, minta i Jesus at ding alagad na king kasumangid ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo, a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari, inya selubung na na la at kitnan. Ninu ing paintunan yu? Ngarang mekibat, Jesus ning Nazaret! Yaku ya. Kayabe re i Judas ing magtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, "Aku ya," mengapayatras la at miragsak king gabun. Kitnan na lang pasibayu, "Ninu ing panintunan yu?" Ngarang mekibat, "Jesus ning Nazaret!" Nganang Jesus, "Sinabi ku na kekayu king yaku ya. Paburan yu lang mako ring taung deni, nung yaku ing kekayung panintunan." Sinabi na iti ban matupad itang amanu na, "Alang mabating metung man karing binie mu kanaku, Ibpa." Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti, at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote. Atigpas ne wanan a balugbug. Malcus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, "Ikaluban me ing espada mu, E wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa? Dekap de i Jesus at ginapus de ring guardiang Judio at ding sundalus a penumunan ning kapitan da. Minuna ring dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote. I Caifas ya itang minye payu karing Judio king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patio na ning matas a saserdote. Melakwan i Pedro lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala na ning matas a saserdote, at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro, nganang mengutang niting babai kang Pedro, "E ka wari metung karing alagad na ning taung yan?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Marim la kanita, inya migdapug la ring ipus ampo ding guardia, at migsalab la. Mekiabe ya i Pedro at migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat i Jesus at ngana, "Hayagan kung migsalita karing sablang tau, parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templu, nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanu man king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela. Balu ra nung nanu ing sinabi ku." Inyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin. Nganang sinabi, "Bakit makanyan ka makibat king matas a saserdote?" Pekibat nang Jesus, "Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku?" Makagapus ya pa i Jesus inyang peparara neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab i Pedro. Kitang da keya, "E ka naman wari metung karing alagad na?" "Ali ku," nganang mekibat Pedro. Kitnanan ne na naman ning metung karing ipus ning matas a saserdote, kamag-anak ne nitang tinagpes king balugbug nang Pedro. "Aliwa wari ika ing ikit kung kayabe na king mulahan?" Pepayalya nang pasibayung Pedro iti, at kanita murin tinulauk ya ing tatsu. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyu na ning gobernador. Abak a maranun kanita, e la linub ding Judio king palasyu na ning gobernador, ban e la midinatan. Uling pagnasan dang makapangan lang apunan na ning pamaglagpus. Inya, linwalan na lang Pilato at kitang na karela, "Nanung dalum ing erap yu laban king taung iti?" Pekibat da, "Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dela keka." Nganang Pilato karela, "Kuanan ye at atulan agpang king kautusan yu." Ngara ring Judio, "Makabawal kekami ing mamate king ninuman." Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu yang linub king palasyu i Pilato at inaus ne i Jesus. Nganang kinutang kang Jesus, "Ika ing ari da ring Judio?" Mekibat i Jesus, "Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku?" Judio ku wari? Nganang kinutang Pilato. Dela ra ka kanaku sarili mung kabalen at ding pamuntuk da ring pari, nanu waring depat mu? Pekibat nang Jesus, E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, ban e ku miyabie karing Judio. Dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian. Nganang Pilato, Ing buri mung sabian, metung ka ping ari? Mekibat ya i Jesus, Ika ing sasabing ari ku. Iti ing sangkan nung inya mibait ku at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan. Nganang kinutang Pilato, Nanu ing katutuan? Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang linwanan Pilato ring Judio. Ngana karela, Ala kung ikit a kasalanan na, agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a preso para kekayu ning pamaglagpus. Buri yeng ibulus ke ing ari da ring Judio? Ngarang kinulisak mekibat, Ali mi ya! Ali mi ya! Aliwa ya! Nune i Barabas! Metung yang tulisan i Barabas. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepaburug neng latiko. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus at pepasaluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, Tuwid ya! Tuwid ya! Tuwid ya ing ari da ring Judio! At kaybat penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu, ban abalu yu king e ku manakit nanumang kasalanan keya. At linwal i Jesus ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, Oyni ing tau! Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, Ipaku me! Ipaku me! Ipaku me! Ipaku me king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan ye, at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na. Ngarang mekibat ding Judio, Atin keng kautusan, at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate, uling pakilala na king Anak ne ning Dios. Lalu yang mitakutan i Pilato, inyang damdaman na reting amatung. Linub yang pasibayu king palasyu at kinda ne i Jesus. Nu ka tau? Dapot e ne pekibatan Jesus. Nganang Pilato, E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka at upayang i Jesus. Atin kang upaya kanaku, uling iti binie na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan na nitang menganyaya kanaku keka. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, Nung ibulus me ing tau, Panamdam nang Pilato kaniti, linwal ne i Jesus at linuknuk ya king piyukuman, king lugal a mayaus Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanita, aldo na na ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-alas 12 na ning kaugtuan a aldo. Nganang Pilato karing Judio, Oyni ing kekayung ari. Dapot kilisak da, Pate na! Pate na! Ipaku ya king krus! Nganang kinutang Pilato karela, Ipapaku ke king krus? Mekibat la ring pamuntuk da ring pari, Kanita, binie na neng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Inya kinua re i Jesus, linwal yang mamusan king krus papunta king lugal mayayaus Lugal ning Bungu, Golgota king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus. Kayagyan na lang pinaku ra ding aduang katau, mingat bala keya. Makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan at pepabili ne king krus. Iti ya ing makasulat: I Jesus ning Nazaret, ing Ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin, at Griego. Inya sinabi ra ring pamuntuk da ring pari kang Pilato, Ing isulat mu e ing Ari da ring Judio, nune sinabi na ning taung iti, Aku ing Ari da ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Inyang apaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na, at pirake-rake da ing apat a sundalus. Kinua ya naman ing tunika nang Jesus. Iti ala yang tayi, at megawa yang tune manibat babo anggang lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, E taya gigisyan iti, nune mipagsapalaran tamu, ban abalu tamu nung ninung manikwa kaniti. Milyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan, Pirake-rake ra ing susulud ku, at ing imalan ku pipagsapalaran da. Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na, at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At ngana ning alagad, Oyan i ima mu. At manibat na kanita, inampun ne ning alagad king pibale-bale ra. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, Mau ku. Ating pitsil karin a mitmung alak a maslam. Sinoso re king alak ing metung a espongha, at kaybat inasta re king sanga na ning tanaman a isopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, Meyari na. Kaybat diku ne ing buntuk na at mete ya. Siklaud ta pu at pigunaman ing kamatayan nang Jesus. aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Ing Sabat a ita pamagselebra yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian da la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inya, dinatang la ring sundalus, at pikli da la ring puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot, tindus de katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampong danum. Ing menakit kaniti ya ing patutu, tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan na ing sasabian na ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan, alang mapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawan de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi na kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose, metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu, uli na ning takut na karing Judio, at pepaintulutan neng Pilato. Inya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya keya i Nicodemo, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang maygit 40 kilu. I Nicodemo, ya ing mekikit minsan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus, at kayabe ning pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pangburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulahan karin king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo, kanita ing pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne man iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu. Mayap a Biyernes pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap pu. Anya pung anak kanaku, ustung ating kapate, lalu na dakal lang magbuli, minsan tetes da nung ninu ing mas masikan. Ngara, ayan yata lan balugbug. Ngara. E ku pu balu nung ating mekaranas kanita. Sige na mu talan mebalugbug. Ngara, ne? Minsan aliwa mu balugbug. Sige pen, lako me short, ngara. Ne? Papakit nung ninu ing masikan. O ita pu ing metung a e masanting karanasan kanita, anyang anak-anak, ne? Talan mebalugbug, istung atalan me ika ing masikan. Istung alako me short, ika ing masikan. Napun pu, kaluguran kung kapatad, ing pigunaman, ya pin anyang likas ne ning Ginu tamung Jesucristo ing kayang tunika. Bang kanita, asuyuan na la reng kayang alagad, wasan na la bitis. At ing metung a pamigunam tamu karin, ya pin itang pepakit na ning Ginu tamung Jesucristo, bista man mayupaya ya. Bista man mayupaya ya, ya ing ausan dang maestro ding keyang alagad, pepakit na ing kapakumbaban, kapamilatan na ning kayang pamanyuyu. At ketang kasuyuan nang ita, pepakit na mu rin ning Ginu tamung Jesucristo ing keyang lugud. Ing keyang lugud. Inya ngana kareng kayang alagad, gewa ku ini, pakiapusan yu ku. Gawan yu naman karing aliwa ing kapakumbaban, ing kasuyuan, ampo pa ing lugud. Likas ne Jesus ing kayang tunika. Nung pekapakiramdaman ye pu ing ebanghelyo ngeni, ala kayung damdaman likas. Pero gamitan taya pasibayu ining likas, pero ali na, nune likas da. Likas da. Itang napun Jesus yang miglako king kayang tunika. Ngeni, ninung miglako king kayang imalan? Ninung miglukas karing kayang imalan? Ita pung mumuna, ne? Sinabi na ning ebanghelyo, pepasuluran deng imalan a kule ubi. Ing buri nang sabian, peko de itang dati nang imalan. Pelitan de. Ne? Pelitan de. Leko da itang dati nang imalan. At ing kadua, anyang bayu de ipaku king krus. Ngana ning ebanghelyo, itang imalan, piparti-parti da. At itang tunika na, ala yang tuglung, ne? Nune diretsu ya, pipagsapalaran de. So, pasibayu, ing buri nang sabian, likas da ing imalan na ning Ginu tamung Jesucristo. Mumuna pu, papakit da rening sundalu, mas masikan kami keka. Mas masikan kami keka, uling ikami ing miglako king imalan mu. Minsan pu, kaluguran kung kapatad, king bie tamu makanyan. Lulukas tala imalan ding aliwa. Bang kanita mayakit ing mayupaya tamu. Makananu talang lulukas imalan? Pamakarine tala. Pamakarine tala. Potang ing tau pemakarine me, anti me mong likas imalan. Anti me mong likas imalan. Ika ing meging panibatan na nitang dine a kayang panamdaman. Pituya-tuya re. O yan ing gewa ra kang Jesus, penampaling de, penasakitan de, piglibakan de. Anti re mong likas dangalan, likas pangatau ing Ginu tamung Jesucristo. Kapatad, iting merapat king Ginu tamung Jesucristo, pasibayu ya mu naman ing araranasan tamu. Halimbawa pu, child labor and child abuse. Likas me kaya ing kayang kayanakan. Child labor. Imbis na mag-enjoy ya king kayang kayanakan, o kaya naman, mag-aral yang masalese, ikang pengari, uli na ning kekang bisyu, papagobran mu ne ing anak mu. Likas me ing kayang kayanakan. Leko mu itang oras a dapat mag-enjoy ya, o kaya naman mag-aral ya. Metung pang halimbawa, corruption. Likas me king tau itang dapat para kaya. Likas me king tau itang dapat para kaya. Nanu la wari ring dapat para king tau? Because of corruption, e na la araranasan. Masalese dalan. E? Masalese dalan. Dapat aranasan taya yan. Ale? Pero uli na ning corruption, ala. Gawan de ngeni, next year, sira ne. Masalese classroom para kareng mag-aral. Ha? Minsan, magmisa kung baccalaureate mass king metung a school. Itang metung, e ya pa yari. O, itang buong building, e ya pa yari. Why? Corruption. Malinis a kanal, ampong malinis a ilug. E ko pu mimua kanaku ne. Nandin pung mag-istasyun. Milele ku ketang bandang side. Ay, Diyos ko, nanu ing kanal a ita? E ko pu mimua ne. Then, di ba dapat aranasan tala rin? Because of corruption at minsan katamaran. O yan. E tala aranasan. Ding hospital. Minsan pu, ating mig-diarrhea, 2 days ya mu king hospital, mahigit 100,000. Nukarin la kaya reng budget? O yan ding araranasan tamu because of corruption. Itang dapat tamung aranasan, milukas kekatamu. Milukas kekatamu. Mewala, mawawala kekatamu. Dakal pa pung alimbawa na milulukas la dignidad ding tau pauli da ring e masanting a dapat. Halimbawa pu, ing tsismis. E? Lalu na ing king online. Dakal nang masisira pangatau king online. Milulukas la dangalan. Scandal. Scandal. Pati AI. Ne? Kayabe ne yan. Pamanyirang puri. Pamamaramdam king social media. Oren, milulukas la dangalan, milulukas la pangatau ding tau. Pauli na diyan. Kapatad, Jesus, likas de imalan ban pamakarine. Pituya-tuya, panasakitan, ban ing pangatau na masira, ban ing dangalan na miranatan, at ban ing bie na mawala. O yan pu, o yan ing milyari king Ginu tamung Jesucristo. Likas de imalan ban pamakarine, ban panasakitan. Sana pu ikatamu, aliwa ikatamu retang maglukas karing aliwa. Kalupa nang Jesus, okay mu sana na ikatamu ing lulukas da. Pero kailangan Ing matibe kasalpantayanan kalupa na ning Ginu tamung Jesucristo. Okay mu masira dangalan, basta balu mu ing mayap ing kekang kaburian. Iting milyari king Ginu tamung Jesucristo, magdala yang kayapan kekatamu. Good Friday, ing aus tamu king aldo ngeni. Makananu yang meging good ing Friday a ini, nung ing Ginu tamung Jesucristo mete ya? Makananu yang meging mayap ing Biyernes a ini, nung ing kekatamung Panginuan mete ya? Mayap ya ing Biyernes a ini, uling Jesus ya naman ing miglukas king kekatamung pamikasala. Ing pamikasala, balamu metung ya namang imalan a kailangan ilukas, at e ta na susulud pasibayu, at kapamilatan na ning kamatayan na ning Ginu tamung Jesucristo, itang imalan a ita, itang kasalanan a ita, mipatawaran ya. Inya meging yang mayap ing Biyernes a ini, na ing balang metung kekatamu ring kekatamung kasalanan, ing Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, kapamilatan na ning keyang kamatayan, pepatawaran na katamu. Dininan na katamung pakalulu. Midaun ya ing bie na king makarine paralan, ing mipaku at mete king krus. Ing pangapaku nang Jesus king krus, likas na ing kasalanan tamu. Linigtas na katamu. At ngeni, pipiblasan na katamu king kabanalan, pakalulu at lugud na. Agyang ing krus, anti ya mo waring milukas mu naman imalan. Uling ing krus a ini, metung yang makarine king panaun ning Ginu tamung Jesucristo. Pero ngeni, aliwa ya ing panlalawe tamu. Itang makarine krus, kapamilatan na ning pangapaku ning Ginu tamung Jesucristo, milukas ya itang panlalawe makarine. Nune, mipalitan yang ing krus nang Kristo, meging yang dalan ning kekatamung kaligtasan. Inya potang mag-istasyun tamu, nga tamu pung magsalita, kapamilatan na ning kekang krus, inatbus me ing yatu. Inya ngeni, pugayan taya ining krus nang Kristo. Ining krus a nung nukarin meging yang dalan, meging yang paralan ning Dios, ban iligtas na katamu. Milukas ya itang makarine panlalawe king krus. At ngeni, meging yang panibatan na ning kekatamung kaligtasan kapamilatan nang Kristo. Amen. Ding masusing panalangin. Para king banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios, king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mayupayang tutu, ingatan na katamu, at pikametungan ba tayang asamban king kapayapan at karatunan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan ming obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, a miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king banal a Papa. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Leo. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kapanamdaman at sikanan manibala king keyang banal a kapulungan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu antabayanan mi ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning mapamantukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatamung Arsobispo i Florentino, at ing kekatamung Obispo Emerito i Pasiano, ding sablang obispo, pari, lalung-lalu na ing kekatamung kura paroko, i Padre Jesus, at ing kayantabe nang pari, i Romer, at diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi at saupan meng metung mu at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mipnung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sanang ing Dios king keyang pakalulu, gawan nong biasang matba king keyang lugud, at patawaran ing karelang kasalanan king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu, pasulungan mu ing kasalpantayanan beluan da ning sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabibie ning binyag, at gawan mu lang galamen ing pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing pamisan metung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kekatamung kapatad a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan na la't pamisanan king metung mung balayan ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki keng Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio. Ban ing Dios at Ginu tamu, aslagan no ring pusu ra, kanita akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau mikabus la layun abalu ra ing katutuan, malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel mikabus ya, ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala na karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan. Atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sang apamatulan de ing karelang miglalang at mengabus king kapamilatan ning wagas dang pilubluban at pamibie-bie. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami, keti king yatu ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus ding ika mimigit ka karela ngan sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king gobyernu. Ingatan no sa ning Dios ding karelang pusu at kaisipan, ban ding sablang karelang susuyuan, bibie la king tuneng kapayapan at katimawan. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, balu ming kapagnasan ning pusu ning balang tau. at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalanupaya karing bansa ampon balen, ban keta ding sablang tau nukarin man kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kailangan da ring sablang tau. Manalangin tamu, pakamalan kung kapatad, para king kailangan da ring sablang tau. Mananu na sang ing Dios a Ibpang mayupayang tutu, pakayapan no ring salunan, ilisyan no king sablang panganib ding maglakbe, itimawa no ding sablang mayalipusta katuliran. Pagkalaman nong kaligtasan ding manghingalu, at itabi na king yatu ing kapanganyayan, danup, at sakit. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing babie sikanan karing matitikal, at tetagan na lub karetang mabibigu. Pakiramdaman mu ing panalangin da ring sablang mamaus keka, king nanu pa mang kaligaligan, ban kamtan da ing tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king kapayapan king meto yatu. Manalangin tamu para king kapayapan king meto yatu, lalung-lalu na karing lugal a gagabakan ning pamipate-pate, ban ing Dios, king kayang pakalulu, itabi na ing katampalasan, linisan na la ring pusu king kasakiman, at pamanabusu king kayupayan, at makapibalik ing pamisanmetung at pamikasundu ring bansa. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. O Dios, Ibpa ming mapamakalulu at masikanan, a durunut karing giyera, at magbagsak karing mangatas a lub, pamatampan mung ilako agad-agad ing bulasuk at pamanyakit busal mi, at pulisan ding sablang lua, ban ikami ngan tune kami ngan karapat-dapat mayaus Anak mu, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Manatili tamu pung makatalakad, atyu tana pu king kaduang dake, ing pamamuge king banal a krus. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud tamu pu. Iti ya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Siklaud. Sasamban da ka, Ginu. Parangalan mi ya ing krus mu. Pupurian mi pangasubli mung mie. King kapamilatan ning krus mu, bulagan ta ning yatu. Talakad tamu pu. Lukluk tamu pu. Ngeni pu, gampanan taya pu ing katlung dake, ing komunyon. Talakad tamu pu. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Siklaud tamu pu. Kapatad, ni ing Kordero ning Dios, ni ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu, kaybat na pu ning tauling panalangin, maganap ya ing pamamuge king banal a krus karing sabla, ban maging banal at solemne ing pamamuge king banal a krus. Aduan mi pu ing sabla ing karelang kooperasyun na manatili tamu pung makalukluk karing kekatamu pung luklukan, at antabayanan da katamu pu ring church greeters and collectors painturu king banal a krus. King pamanuma king krus, aduan mi pu kekayu ing mag-genuflect o kaya naman duku bayu ya uman ing banal a krus. Atin tamu pung kahun para king kekatamung saup king Tierra Santa o king maintenance ning Holy Land. Kaybat maganap ing prosesyun ganap alas 8 ning bengi. King Sabado de Gloria, April 4, maganap ing Vihilia ning Paskua, ganap alas 6 ning bengi, kilub pisamban, magdala tamu pung kandilang maputi. King Domingo, April 5, maganap pu ing salubung alas 4 ning abak king patio, kaybat na pu nita ing Santa Misa. Ating prosesyun ning pamanyubling mebie, atin ta pa rin pung misa kanitang alas 9 ning abak at alas 5:30 ning gatpanapun. Para pu king malino pang kapabaluan karing mesabing tuntunan, malyari tala pung lawen ding makapaskil a schedules king gate ampon pasbul mayor ning pisamban. Malyari tala mu namang akit king official Facebook page ning parokya at Santa Ana Parish, Pampanga, Pisamban Bale Matua. Dakal a dakal pung salamat. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pigkaluban mu kaming panibayung bie, king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamikarake mi kaniting banal a misteryo. Layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi anting tune ampon tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipa sanang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyatdanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie, pamatulan meng parati ing banal a kapulungan mu, at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. banal at masikanan, banal ya ing Dios at alang kamatayan. Pakalulu mu kekami, ibie mu, O Ginu, kekami ibie mu. 40 banua inantabayanan da ka king ilang, pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang kabiayan, dapot dela me ing keka mengabus king metung a krus. Nanu pa wari ing keka sa arapat ku? Pekamasanting kang diling pun ubas a tenam ku, dapot beitan ing meging bunga mu. Nyang maukus la ming pepainum mu kanaku, at tindus me pa ining katalindikingan ku. O balen ku, nanu wari ing depatan ku? Nanu wari ing keka kasalanan ku? Pakibatan mu ku, pakibatan mu ku. King uli mu perusan ko ding memiag keka, at ding karelang pangane. dapot ika, pepagpame kaku ing parusa mu. Alipan ka dapot imawara ka, linumud ku king dayat malat ding memihag keka, dapot binie mu ku, dapot binie mu ku karing matas a pari. Pisagsagan ke arapan mu ing danuman, dapot ika biklat me ing kakung katalingdikingan. Tinayid da ka king pamaglakbe mu king kapamilatan ning Asia Sabiga, dapot ika dela mu ku arapan nang Pilato. Pepakan da kang mana king ila, dapot ika timpaling mu ku't pepalasa. Kanita pinalu ku la ding ari ning Canaan, dapot ika pinalu mu ku king metung a timbuk. Keka binie ke ing setro ning ari, dapot ika pitunganan mu kung koronang suksuk. Aku pinukda ka king kamalan, dapot ika pinuk mu ku king metung a krus.